Kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv pom dab ne no, qhov nram no no muaj neeg coob coob xyov ua dab tsi thiab ces kuv coj peb mus saib na yom. Ces lawv yeej rau rau taws thiab ces kuv tsis paub hais tias peb cov kwv tij Hmoob xyov lawv ua dab tsi na, ces nej nrog kuv peb mus saib yom. Nej ua dab tsi os cov kwv? Haib ua luaj yom. Nej ua dab tsi os, nej ua dab tsi os? Nej ua teb los tua qaib noj los? Cov kwv. Coob kawg na nej cov phooj ywg na. Tsis paub xyov lawv ua dab tsi na ne tab sis kuv tseem tuaj txog ne xwb. Yog kawg na. Nej saib na, peb cov kwv tij Hmoob ces xyov hnub no lawv ua dab tsi na yom. Tib phwj coob coob yawg los yawg kwv los kwv me yaus tej na, muaj thoob thiab. Tej zaum lawv tuaj txhiab qaib noj los lawv tuaj ua dab tsi na. Tej zaum lawv tuaj ua teb lawv pom cov qaib, lawv cov qaib lawv mus ntes los txhiab noj xwb yom. Kuv tsis tau noog lawv qhov tseeb thiab tab sis mas muaj riam thiab, ua si tej thiab. Tus ntawd na lub tsho liab ntawd na yom, nyob rau peb lub zos ces nws yog txiv xeev laus na. Tus ntoo lub kaus mom kheej kheej ces cas tes no yog peb tus txiv xeev laus nyob rau peb lub zos na yom. Txiv xeev laus Hmoob. Hnub no mas tshav ntuj kub kawg li cov phooj ywg na, nej saib ces pob kws mas ntsuab xiab na. Keej kawg na. Zoo saib kawg na, teb chaws mas zoo kawg na. Teb chaws nyob Nyab Laj qaum teb Suav ciam na. Peb cov Hmoob nyob toj siab dub taws. Hmoob Dub Nqais, Hmoob Dub Nqais, peb yog Hmoob Nyab Laj qaum teb na, peb nyob kiag rau Suav ciam. Peb yog Hmoob Suav na, Hmoob Suav. Phwb ne ces tus txiv hlob ntawd ces nws yog Hmoob Vaj na, tus sawv kub zeb yog Hmoob Xyooj na, phwb tim ne ces Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj tas tas na. Tus tid ces yog kuv tus kwv Hmoob Lauj na, tus tid nws qhov movie nws nrog lawv ua ntaus cuam nyob rau hauv daim tias tus Pov Lauj nyob rau Nyab Laj teb na. Ib zaug ntawd ces movie tshau qab lawm ces los ua tej tus taub ntxhov poog xwb. Nej saib peb tus txiv xeev laus seb mas plaub hau do do ib yam Vaj Pov na, Vaj Pov Meskas lub plaub hau mas do kiag ib yam nyias kuv tus txiv ntxawm ntawd na yom. Nej paub peb tus txiv hlob Vaj Pov mas plaub hau yeej do plawg ib yam peb tus txiv xeev laus ntawd na. Phom tid ces yog phom hluas xwb, phom tid ces yog phom, phom ne ces yog phom hais tias tho qis ntsej thiab taub hau txiav plaub hau qaib tej na. Tej saib mas peb tej roob tej ces pob zeb xwb na. Ob peb hnub ces kuv yuav mus puag saum lub roob saum mus thaij lub roob niam saum rau nej saib na yom. Peb muaj ib lub roob niam roob txiv na. Lub roob no ces peb hu roob zeb tso ces muaj ib lub zeb pob zeb puag saum hauv na. Cov taub hau no ces taub hau plaub hau txiav nyob li ces taub hau nceb na yom, taub hau nceb nyob rau peb Nyab Laj lawv hu taub hau nceb na yom. Ces cov nej ces yog tham lus Hmoob ces yeej tsis paub kiag na. Cov nej tham lus Nyab Laj xwb, tham lus Hmoob ces, cov nej tham lus Nyab Laj xwb ces nws tham lus Hmoob ces nws tham txawv txawv. Roob pem ne mas ntsia mus roob Suab. Ces mus saum roob dhos mus ces yog mus kiag nraum Suav ciav lawm na. Nej saib na, kuv tsis paub hais tias, kuv twb tsis tau noog lawv qhov tseeb tias lawv cov kwv tij lawv tuaj ua dab tsi ne na. Tab sis kuv hnov lawv qw noog ntws ces kuv tuaj saib ces khaub kawm khaub keem khaub thoob, ntoo ntws ntws, tseem muaj plaub qaib thiab, nej mus nyiag qaib los xwb mas yog. Hnub no ces yog 31 lub 5 hlis 2021 na. Peb teb chaws ces qhuav qhuav ces pob kws tseem zoo ib li no xwb na. Peb pob kws ces yeej ntsuab xiab tuaj lawm tab sis ces ib hlis, ib lub hlis thiab ces peb thiaj tau las na yom. Peb mus las pob kws ces peb tos nws txhawv peb thiaj mus las na. Qab ntug ces yeej dawb vog fuab ntsuab xiab ces dav hlau ya tuaj ces peb yeej ntsia ntsoov na. Peb nyob teb chaws ces tsis muaj ib lub dav hlau los na. Fuab ces zoo ib yam vwj kib tej twb muaj na. Cov kwv tij Hmoob na, lom zem kawg li os. Tej yim Hmoob ntawd ces mus nyob puag tim qab laj roob xwb na. Nej puas tau siab os? Siab mas nej muaj tis muam los kiag ua kev cai. Saib na, hnub no raws rau kuv tau paub mas lawv hu, peb hu plig no yom, hu plig ces, hu plig ces peb tuaj noj mov nram kev xwb, noj tsis tau hauv tsev na. Peb tuaj noj mov nram tsev muaj. Ces kuv thaij peb saib li no xwb, me ntsis lawv peb noj ces, lawv noj ces kuv mam rov qab thaij rau peb sawv daws saib na. Lom zem kawg li peb yog kwv tij na. Peb saib na, peb Hmoob Nyab Laj ces peb txhiab los txhiab, peb haus los haus qaib noj na. Qaib na. Saib na, raws rau kuv tau paub mas hnub ne na yom, ces muaj ib tug kwv nws hu plig na, ces nws tuaj ua hauj lwm rau thab ntawm ne ces nws tau txos qis na yom, tau txos qis ces tej zaum hais tias peb cov Hmoob ces muaj txhiaj meej muaj xwm kab ces yus tau ceeb ces yus ho tau txos qis ces yus ho nkees nkees rab ntub ces lawv mus tos tus txiv hlob ne tuaj pab me ntsis thiab na, pab me ntsis kev cai thiab. Peb yog Hmoob ces peb yuav ntseeg txiv npuam thiab na. Nyab Laj ib no los peb yuav ntseeg ces txiv npuam los peb yeej ntseeg ntau ntau thiab yom. Nkees nkees ces yeej mus tos tus txiv npuam ne tuaj saib ces yus thiaj tau zoo thiab zaum ces yeej zoo lawm na. Tag nrho tus mej sab mej xeej tuaj txog nruab kab nqes nruab nqes sawm tag nrho sab tswb cawg txig nqeej hno rau qhov ntawd ci ntsoog xyooj tsom tuaj thaij kab quas kev tuaj quas. Rau qhov ntawd ob ntuj tshaj ces nraim ces rau qaib tis ntuj los ntag nraim ces rau qaib tis qaib ob ci ntsoog xyooj tsom koj yog ntiaj teb tej nrag qha maj zaub. Tej saib seb peb puas hu plig thooj nej na. Rau koj caj dab koj tsis kiam yaj xeeb tsis kiam tas peb yaj nom sib yig txooj neeb tsis txhob kiam yaj xeeb. Ua mus nrog dab thooj siab nqis thooj tsis cob rau qab zeb qab ca tod niag toj zeb toj tsuas tawg tau paj txi tau txi thiaj los toj zeb toj tsuas tawg tsis tau paj txi tsis tau txi los. Ua ces yog xaum sub mob qis sub txha rau nruab kab qis nruab kev no peb yaj nom sib yig vaj xwb xwb li txim yeej los pab xyooj xib xwb lov xaus txim nqaij hno tuaj txog rau nruab kab qis nruab chaw. Coob nkaus rau qab zeb coj qab tsuas qhua tsis ua xob rau yog tsis ua xu rau yaj xeeb ntag tuaj ntag tsis ntub tshaj tuaj tshaj tsis kub. Theeb txog tsom txog los tus dab qho nreb dab qho ntxa dab tuag tshaib dab tuag nqhis tus mej sab mej xeej tus tshoj theeb tshoj tim yeeb tob yeeb phom yeeb theeb yeeb ua. Sawm tag nrho teeb nyiaj teeb kub sau ntej ob ntej sau sub dub qis sub ntoog sub mob sub ntxa coob nkaus rau nruab kab qis nruab tsuas ces rau nruab roob nruab hav sab ntuj tim ub. Tsis tshoj tsis tshua rau ntiaj teb tsis tshoj tsis tshua rau ntiaj ntug ob tau ntiaj teb tsis sau sab mob qis sab nqis cia sub dub sub ntoog ntev lub npawg. Toob nkaus rau toob poob qis hli kawg kaum ob ntxeev tuj ua neej tsaus neej zos pob tsuaj ces kaj tus yaj ncob yaj yeeb ncob yeeb yaj sam tsis npha yeeb sam cia yeeb sam tsis ncuav yaj sam yaj sam thiaj nyob kaj yeeb sam thiaj nyob zoo no. Tas lawm na. Pauj tas rau lawv ces yus ho ib pib cawv thiab na yom. Yus tham tham laus rau lawv tas ces me qhov ncauj qhov qhawv ces yeej ho ib pib thiab. Tus no ces yog tus peb hu tias txiv neeb na yom. Peb Nyab Laj peb hu tias txiv muam ces Thaib Nplog Meskas Vab Kis ces lawv hu tias txiv neeb na. Saib na, nruab nrag xwb ces yeej rho kiag tes xwb ntag. Rho kiag rawg thiab tes ces khaws kiag rau lawv xwb na. Yog hauv tsev ces yeej maj mam txaus yim mus txaus yim los thiab, tab sis ces tuaj nruab nrag ces yeej tsis txaus yim na. Txaib kiag, txaib kiag, txaib kiag. Tuab kiag ntag. Xyuas kiag ntag. Nej saib na, ob leej, plaub leej, rau leej, yim leej, 10 leej, 11, 12. Kuv thiab ces muaj 13 leej na. Nruab nrag xwb ces kuv xav tias qhov nej qhov ntawm tsev tuaj ces yeej tuaj tias 2 kilomev na. Tuaj deb tshaj plaws ces peb tuaj tsheb xwb ces muaj caw ntxuag thiab yom. Noj tsuag tsuag na, kuv tus me kwv. Thaij xwb tsis yog peb tsis paub cov kuai, nej Nyab Laj nej los hais xwb, peb yog Hmoob Nplog ces peb tsis paub kuai dab tsi. Tus ntawd ces yog tus hais tias nyiam nyiam ua movie thiab. Tab sis mas peb saib, tos tus ko taw qaib kais na, txaij txaij yam nws tsis txaij txaij thiab. Noj tiag na, ntau heev os. Tsis haus. Tus no yog Tub Pheej na. Muaj ob tug Tub Pheej na. Tus hnab lub tshav dawb ces yog kwv ntxawg. Tus no ces Tub tsi ne, Tub Plis. Tus hov ces ntxhais Xyooj na. Lom zem kawg na, muaj cawv thiab na, cawv pob kws na. Noj tsuag na, kuv thaij ces me ntsis nej tau saib na. Tus zoo nraug zoo nkauj ces nyob nej tas tas. Kuv ces nim thaij kiag tsis tseem peb cov Hmoob tham lus Hmoob kiag xwb. Thaij cov peb cov Hmoob kiag xwb. Muab twb los tais. Los nej mus txhaum kev. Pog haus cawv, hais peb cawv mas. Tus ne ces nej nyob Meskas ces nej cov kwv tij yog Vaj ces cov nej puas yog ob peb tus ne yog na. Peb Xyooj ces peb tsis muaj meej mom ho ntau na, meej tsis tshua loj ho ntau, yog Vaj ces yog hlob Vaj, yawg Vaj Pov lawv cov kwv tij ces yog tus noj noj txhab qaib ne na. Thiab tus pem kub zeb ces yawg Vaj Pov lawv cov tub xeeb no na. Tau tsuag tsuag, tiv tawg. Khaws tas, me kua teb kab haus tas, me keem teb kab haus khaws tso ntej kiag. Saib na, tas lawm na. Ces kuv thaij peb saib nyob li no xwb ces me ntsis kuv mam li tso tuaj hauv YouTube nej sawv daws saib na. Haib kawg li os. Hais li no na, ua tsaug cov kwv tij Hmoob na. Tas hauj lwm lawm na. Nqaij tas ces cawv los tas, kua los tshuav tej ntaj keem daws daws me thav thiab ces dab tsi haus tsis tau thiab ces peb kuv yuav saib lawv mus tsev na. Ces kuv ua tsaug na. Hauj lwm lawm na, mus tsev zom zaws na. Mus tsev zom zaws lawm na, cov kwv tij Hmoob na.